Ki buli hoilé, aijja ekkán hotá fúni, ar babote onottú fusár gorí saidde. Añára baf-fut fañszon. Dóro, uggúa manúic, baró sózon manúic. Añára ze gorom bicí buli ze ratiya ham gorí. Kiyólla ze gorom dinor mazé bordac gorí no fari ze, gaa furu buliyóre ora kilin thaim motafe ózziya, fojoror nomaz ózziya. Toi yiánor mazé kessú. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. شؤون الفتاوى للمجلس الأعلى لعلماء أركان التمام، معزز ممبران وسامعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yiántun añár uggúa aziz bái ekkán masala zanibálla sar. Tair masalar hulasa óiye de, tana, yani, ek córikat, ek kumpanir mazé ham gorér. Ham ín dinor mazé, masalan, 9 baze cúru ó, 2 baze, 3 baze hótom ó, endilla accíl, bicí gorom forer de, ham ínore keéngorí félaiye, tobdil gorí félaiye, ratiya gorí félaiye. Dinor ham ratiya gorí félaiye. Ehón dinor mazé zodi ratiya zodi gorá forer de óile dinor ham ín, e surotor mazé, dinor mazé gúm za forer. Tóile gúm zaile te zohoror nomaz, asaror nomaz ín deri ói zargói gúmor sababe. Yián córiyotor mazé jaiz óibo né? Añí onorár muúntun añár muhtaramor sualor juab loi házir. فأقول وبالله التوفيق. Añár muhtaramor sualor juab. E masala yiánor mazé nomaz hóde cíciba, takhir gorón, thaimor uore no foron, yián córiyotor mazé jaiz nái. Hóde huzur, onti añáttu dolil asé né? Naam. Allah subhanahu wa ta'ala formar, إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. Nomaz thaimor uore fora foribo. Nai, nomazore deri gorí no fariba. Toi Allah subhanahu wa ta'ala Kuran Córifor mazé formar, فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا إلا من تاب وآمن وعمل صالحا. Toi nomazore nuksan gorí félon, dai gorón, thaimor uore no foron, yián córiyotor mazé najaiz. Báiye buzíbolla saádde, ehón añára dinor ham raitta gorí félaiyi goromor sababe, tóile ratiya zodi uore gúma táa forer de óile hamor sababe, dinor mazé gúm za forer, dinor mazé gúm zaile zohoror nomaz, asaror nomaz zargói, fozoror nomaz to hotá fori farir. Ehón yián jaiz óibo né? Yián córan bilkul najaiz. Thaimor uore nomaz fora foribo. Tui házaro tuáñr thaim thík goríba, dinor ham ratiya goillé uddá thaime thaime uçí, onottún zohoror nomaz thaimor uore fora foribo, elaram di, abar gúm zo. Endilla asaror nomaz thaimor uore fora foribo, elaram diyóre. Zodi óibo onora goromor zorufe zodi thaim thík goillé, hamor thaim thík goillé zodi fallai diyo. Ekkán hotá yiántun ene añára buzíbolla eriya, buzá farar maiddome eriya. Onora añárar hewar hodiri, nekac eri. Accá, one dinor ham yián raitta goijjé de kiyólla? Nizor maslaha, hamor maslaha, kumpanir maslaha. Tóile ehón añárar ham ziín asé, iín zodi añára thík moto tobdil gorí fari de óile, Allar ham iín añárattú keéngorí gorá foribó ólla? Nomaz foron, yián Allar ekkán zimmadari añára adai gorí de no yián. Kéyal goijjó né ki hoi? Allaye añáráre foroz goijjé de ekkán. Allar awamer cis yián mazé añárattú zate, yani, hom óito. Añárar ham zimmadari ziín asé, iín de añára zodi bakaida gorí fari de óile, nizor bou fua fala forer, gór sala forer, gór bára diya forer, nizor maslaha, nizor ham. Ki hoi buijjó né? To Allaye order goijjé de cíyan nomás foribálla hoiyé de thaime thaimor uore, "إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة." Te Allar amor yíanoré añára, tui de asé gúmot loiyóre, gúm zaiyóre, tate ki gorí fela forer? Order no mana forer. Etolla nizor ham zodi añára zodi endilla thík moto gorí fari dile, Allar order yían kiyá añára mani no faittám? Etolla hono halotor mazé, hono nosor dara nái de, nomazor thaimor uore fori no faribo, hamor sobobe, en córiyotor mazé nái. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Etolla nomaz hoóde cíz íba diyan cízor dara, masalan, nomaz thaimor uore zodi fori no faro de óile, zetúnor mazé tuñí hajot, tuáñr ze oja, ze ojar dara ze nomaz fori no faro, oja yían hótom ónor sáte sáte tuáñttú nomaz fora foribo, yían óilde ki tuáñlla okto. Uggwá hádis córif mazé asé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formai de ki, "من نام عن صلاة أو نسيها فليصلها إذا ذكرها." Hádis wadeh. Yían honikka gúm giyé, otóba fora giyé nomaz foittó. Diyan oja. E ojaye honikka zodi thaimor uore nomaz fori no faro de óile, zetúnor mazé tuñí gúmottú tán faiyó, etún yían tuáñlla nomazor thaim. Ebar fukahaye keram ókkole hoódde ki, ebbar bel uçíbar thaim ókkol. Ebbar bel uçír deri, bel uçíbar thaim foijjonto, thaim óile uddúa, yían tuáñlla okto nomazor. Tuñí gúm giyé tán faiyó. Hotúnot tán faiyó de, bel uçír goi ebbare. Hé, uzu kalam gorí, eddur nomaz foroz nomaz yían foro. Yían tuáñlla okto. Hádise hoódde, "من نام عن صلاة أو نسيها فليصلها إذا ذكرها." Hoóde, huzur, hádis íba hoóde, añára yó ma totbik di no faijjum niki, añárar masala yíanor mazé. Hoóde, añáttu nomaz foóde zargói de ki, gúmor sobobe no nái. Añí gúm giyí, tán no fai, zuhuror nomaz. Kiyólla añára rati ham gorí, dinor mazé gúm zai. Tóile hádis íba yór mazé totbik no óibo niki? One hoódde ki, endilla jaiz nái córiyotor mazé. Oto one hádis zibá foijjó, íba to yór mazé totbik gora. Uggwá hotá hádis. No óibo de íba yó totbik. Kiyólla hádis íba en hoiyé de no. Tuñí to zuhuror nomaz foribálla tuáñr niyot, tuñí gúm giyó, elarm diyó. By chance, elarm íba tuáñr golti ói giyé ki, by chance. Atke mikká de asé tuñí zuhuror thaim ot tuñí tán no óibo. Otoso tuáñttú foribálla buli erada, ekin, kosd. By chance, tuñí atke mikká tuáñttú de asé endilla onekkán oja ói giyé goi ene. Acanok. Ei surotor mazé zaiyóre, ziyór mazé tuñí tán faiyó, yór mazé tuñí nomaz foribá. Íba bel uçíbar thaim ók, bel golibar thaim ók. Fottí din no, to tuñí de fottí din zuhuror nomaz, asor nomaz no foribá, na kiyal goijjó de? Hamalla, ham tobdil ói giyé de etolla. Etolla tuáñr hotá loi, e hádis íba loi bec hom to. Hádis íba acanok endilla ói giyé, ói giyé de. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam fottí din no. Te acá gorí eddur foijjonto onor sualor juwab wadeh. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.